A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah, beserta keluarga ngon sahabat beliau yang setia sekalian. Penghormatan lôn tuan kepada ayahanda ngon bunda, kepada seluruh alim ulama dan kepada seluruh bangsa Aceh yang geuridha lé Allah. Nibak keuseumpatan nyoe, dikarenakan sering akun lôn diblokir, maka dengan terpaksa mungkin nyoe payah lôn peutrang untuk lôn simpan bak YouTube tentang peukara State of Aceh Sumatra, visi dan misi Aceh Merdeka nyang geupeugét lé almarhum Wali nyang nomor /01/AM/1976, nyang asoe di dalam nakeuh merdeka dari penjajah bangsa, nyang keudua peudong daulat huköm Allah, nyang keulhèe peudong daulat Aceh Darussalam, nyang keupeuet tapeukong adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, nyang keulimong diplomasi deungon nanggroe luwa. Watèe takait peusoalan nyoe deungon kaitan peue haba nyang geupeugah lé almarhum Wali dan peue kaitan nyang geusampaikan lé Syekh Abdul Rauf di dalam kitab Badiatul Badiah, nyang teuntang ceurita-ceurita nyang geupeugah bahwa akan diwoe keulayi Aceh Darussalam seuramoe Meukah wal Aman nibak thon 1440 Hijriah, dan keumudian Nabi Khidir tom peureunah geumeureumpok deungon Sultan Iskandar Muda bak thon 1607 Masehi, dan Syekh Abdul Rauf pih tom peureunah geumeureumpok bak thon 1615 Masehi. Watèe masa nyan sibagoe keurajeuen teukuat di Asia Tenggara nyang keupeuet. Hingga uroe nyoe, 'oh taeu kaitan peue bahasa di dalam visi dan misi Aceh Merdeka, State of Aceh Sumatra nyang geupeugét lé almarhum Wali, taeu mandum-mandum jiwoe adalah ceurita daripada untuk puwoe keulayi adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, peudong daulat huköm Allah, peudong daulat Aceh Darussalam, beumakna nyang geupeujuangkan lé almarhum Wali nakeuh buet-buet nyang seusuai deungon geupeurintah lé Rasulullah. Teuma uroe nyoe ka disalah faham, disalah guna, ureuëng sibok deungon dibaca lapék deungon ASNLF/Aceh Merdeka, sibok deungon dibaca lapék Aceh Sumatra National Liberation Front/Aceh Merdeka, tapi hana jieu asoe peue nyang harôh tapuwoe. Maka di saat watèe Wali ka geumangkat geuwoe bak Allah, nyang watèe nyan tausiah akhé nyang geubi ceuramah oleh Abuya Profesor Muhibuddin Wali, aneuk daripada Syekh Muda Wali Al-Khalidi, nyang geupeugah watèe masa nyan bahwa sibarangkasoe mantong nyang han jitem ikot buet Wali geupeugah maka kafé. Dan keumudian seuteulah lheueh nyan geubaiat ulang, geupeusumpah ulang lom watèe masa nyan peureuté peujuang-peujuang watèe masa nyan, nyang tujuan nakeuh supaya nak dikeumbali diseumiké supaya nak teudong Aceh Darussalam. Kon meusaboh droe, hingga seuteulah lheueh nyan beurkhianat ateueh peurjalanan peurjuangan, meusaboh droe jak meunyeurah deungon NKRI. Maka daripada nyan 'oh taeu kondisi keukinian seuhingga politik geutanyoe jeuet keuleumoh, ekonomi teuleumoh, kareuna nyang dipimpin kon dipimpin lé sidroe peumimpin, tapi dipimpin lé sidroe peunguasa. Kareuna han tatem woe geutanyoe bak huköm Allah, maka jeuet keu masalah. Maka daripada nyan, keupada rakan-rakan mandum nyang barokon ka neuklaim droe sibagoe peujuang, uroe nyoe ka jeuet insaf ngon sadar untuk woe keulayi, kon untuk nyang meusaboh ngon NKRI jak peungeuet bansa. Jameun tameusumpah deungon bahasa harta ulôn, nyawöng ulôn, keuluwarga ulôn ngon tuboh keumeurdekaan neugara Islam Aceh. Keu jeuet uroe nyoe harta bansa, nyawöng bansa ka jeuet keu bahasa keupeurluan gata, kon lé untuk ngon tuboh keumeurdekaan neugara Islam Aceh. Nyoe keuh nibak uroe nyoe Lôn peutrang, lôn peunyata, lôn peugah nibak bansa bahwa kamoe dari PKAD garis miring AM, Pembebasan Kemerdekaan Aceh Darussalam garis miring Aceh Merdeka, teupeunyata, teupeutrang bahwa buet peujuangan nyoe nyang ka geupeulaku lé almarhum Wali peureulée talanjut sampoe troh bak destinasi, sampoe teudong keulayi Aceh Darussalam merdeka lam huköm Allah. Karena amanah dan peusan nyoe nyang geusampaikan lé almarhum Wali, nyoe memang harus tatuntaskan, harus tajalankan, harus takeureujakan meunyoe geutanyoe meurasa sibagoe bansa Aceh Darussalam. Tapi bagi ureuëng-ureuëng nyang mita keupeuntengan, maka ureuëng nyan akan ceulaka, ureuëng nyan akan binasa. Bahasa nyang geusampaikan lé Abuya Profesor Doktor Muhibbuddin Wali, keunoe bahasa mayang, keunoe bahasa pura-pura. Nyan geusampaikan di Masjid Raya, di saat watée geubaiat ulang peureuté-peureuté ureuëng-ureuëng inan, baik ék Tripoli, baik ék GAM, baik teumasok keupala dinas, gubernur, dan laén-laén sebagainya nyang mandum-mandum. Nyoe uroe nyoe mandum akan keunong sumpah, keunong kutok seusuai deungon sumpah indatu geutanyoe di masa dilée. Meunyoe geutanyoe han tatem woe tujuan untuk tapeudong Aceh Darussalam nyang geuriza lé Allah dalam huköm Allah, puwoe keulayi daulat Aceh Darussalam, maka akan troh hal-hal nyang hana jroh keupada ureuëng nyang teulibat langsong, dan bias daripada nyan akan dirasakan lé bansa, kareuna hana sadar geupike buet nyoe buet mayang-mayang, kon buet nyang bambuet seusuai deungon arahan dan peurintah. Nibak keuseumpatan nyoe lôn pih, lôn ajak, lôn pakat seuluruh bansa Aceh Darussalam untuk tagagalkan pileg ngon pilpres, supaya nak teuhidang nanggroe bék sampoe payah tamuprang. Kareuna meunyoe beurhasil beurati pileg ngon pilpres, beumakna saban cit geutanyoe lagée tajak peusukses geutanyoe dijajah untuk 5 thon ukeue. Maka daripada nyan keupada bansa lôn, ka troh masa itamong fase keulimong, fase khilafah. Masa geutanyoe untuk tacok keumeunangan, keumbali keupada dasar panji Rasulullah, untuk talawan prang awaknyan deungon beundera itam nyang tulisan La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah bak teungoh, dan keumudian tapeuék beundera putéh untuk tapeunyata tulisan itam La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sibagoe nyata bahwa nyang seubeunarnya nyan kheueh beundera nyang seubeunarnya geutanyoe ureuëng mukmin, ureuëng Islam nyang meungaku droe sibagoe umat Muhammad dan hamba daripada Allah. Maka sigoe teuk, lôn seurukan, lôn ajak, lôn pakat keupada seuluruh bansa Aceh Darussalam. Mari geutanyoe saban-saban tawoe jeuet keu bansa Aceh Darussalam, bék jeuet keu rakyat. Mari saban-saban geutanyoe jeuet keu rakan, bék jeuet keu musoh. Mari saban-saban geutanyoe tasukseskan, tapeugagal pileg ngon pilpres, supaya lahé peumimpin, bék lahé peunguasa. Maka bila nyan lhée pu ka deuh, insya Allah neuyakinlah bahwa akan teuhidang nanggroe Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman nyang geupimpin lé sidroe khalifah nyang lahé daripada peumimpin nyang hana taduga-duga, nyang lahé daripada rakyat dan lahé daripada bansa nyang adé, nyang memang taat keupada Allah, nyang geumeuhuköm deungon huköm Allah, seuhingga geutanyoe akan tawoe dalam keuadaan nyang geuriza lé Allah, nyang geutanyoe akan udeb mulia dan meunyoe tawoe bak Po dalam keuadaan syahid nyang geuriza. Leubeh ngon kureueng, wahé bansa lôn, lôn lakée meuáh. Maka ajakan nyoe na kheueh kareuna keupeuntengan geutanyoe mandum-mandum bansa Aceh Darussalam. Sigoe teuk, leubeh ngon kureueng lôn lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.